와봐. 그냥 빠맨나. 영화에는 양 많이 깐다니나. 징대니나. 징징이 떴다니. 리티 징어잖아. 살짝 뒤지라. 덩치라 무까. Asi pagi sangai video telak jabani kuiba aku sida ai mana bi mem jai ka sangam dena sang bada adu matiki tangkul huiji ya phajaram bhai betara ma mamai kak traga su yamna phajaba yeng bada aina pam boy du thokpa hai ta adu di aina video si semjabani mayam da su yengan ge phajabra phajadabra hai bi du mayam da comment pe la ke haina ai adu di sem video si semjabani phajari har ga di mayam magi sijiga masa kakkiba female amasu lai ayeng masa pom taiga ai adum video su upload tawjake aduga mayam pamagadi yan ko tawbi rakka yari